Assalamualaikum bos. Ya, sudah lama tidak mancing bos. Kali ini diajakin punya dari Hongkong. Ini bos, nyari kakap putih bos. Di kali ini bos. Ini di belakang tampak gitu bos. Oke, mantap. Kita lanjut bos. Omnya dari Hongkong strike ini bos. Oke, strike karena apa ini bos? Si tompel ternyata bos. Lumayan ini bos. Mancing mania. Oh ya. Oke, mantap sekali. Oke, size-nya lumayan ini bos. Mantap. Ini bos, 5 jarian bos. Oke. Kita lanjut lagi bos. Kita pakai ini bos, udang hidup bos. Oke, kita lanjut lah. Aduh, nggak ada yang matok bos. Aduh, susah ini bos. Udah lagi naik ini airnya. Oke lah, kita lanjut lagi bos. Pakai udang kupas dulu bos. Oke. Strike bos. Kenapa ini bos? Kenapa ini bos? Bunyi dia bos. Ada suaranya bos. Ada suaranya bos. Bos, oke. Ya elah. Oke bos, sekarang kita mau pulang dulu bos. Boncos bos hari ini. Oke, lain kali kita coba lagi bos. Ini ada dari Hongkong, dapat ini bos. Iya. Lumayan lah dia.
Saya boncos bos. Oke, sampai ketemu di video selanjutnya bos. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.